Selämneerim bizim Gagauziya radio televizion siiredicilerini, sabaanız hayırlı olsun. Ne kadar kısmetli karı ana olarkana. Kısmet sonsuz, açan karının dolayında, ananın dolayında toplanêr uşaklar. Bir erdä iş yaparkana, bir erdä sevinärkana, uşaklar da sevgili hem yalpak büüyerlär. Nasıl bizim musaafirlerimiz? Bizim musaafirlerimiz büün geldi bizä Avdarma küüyündän. Bän sizi teklif ederim onnarlan tanıştırmaa. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun, sabaanız hayırlı olsun. Studiyamızda gözäl bir aylä, Gümüşlü, Mariana, Aleksandra, Anastasiya hem Anna. Nasılsınız, kızlar? İiyiz. Çok iiyiz. Saa olun. Sevinerim, ani geldiniz Avdarma küüyündän bizä. İsteerim önceliklän biraz tanışalım sizinnän. Herkeziniz birazçık annadasınız hem bildiräsiniz bizim siiredicilerimizä, kimsiniz, neredän geldiniz, neredä kim üürener, neylän uuraşêr. Hadi başlayalım sizdän. Benim adım Mariana Gümüşlü. Kendim bän Caltay küüyündän. No evliyim Avdarmada, yaşêêrım uje 19 yıl nicä Avdarmadayım. Büüderiz üç kız. Gözäl kızlar. Saa olunuz. İşä gideriz. İştän sora yapêrız kızlarlan eldän gözäl işlär. Uşaklar yardım ederlär. Herkezin var kendi zanaatı, var nicä demää. Herkez kendisinä ayırdı ölä yol. Şindi onnar göstereceklär sizä kısaraktan, kim neylän becerer. Görecez, çünkü masamız gözäl dolu burada eldän yapılan işlerdän. Kızlar bizi tanıştıraceklar, ama ilerlederim. Aleksandra. Zaman hayır olsun. Benim adım Aleksandra, Gümüşlü Aleksandra. Bän başardım 10-cu klası. Gözäl. Свободное время я провожу, занимаясь спортом, танцами, а также я увлекаюсь изобретением сумочек из бусин. Да, мы обязательно познакомимся и увидим поближе твоё увлечение и продолжим знакомство. Анастасия. Zaman hayır olsun. Benim adım Gümüşlü Anastasiya. Bän bitirdim altıncı klası. Полтора года назад я подумала, что у каждой девушки должно быть своё украшение. И я в интернете искала идеи для создания украшений и остановилась на бисере. И с того момента я начала плести разные серьги и ожерелья делать. Gözäl, biz taa tanışacez onnarlan, kim sana yardımcı oldu, hem nasıl bu ideya geldi sana, sän bunu bizä soracam, annadacan, ilerlederiz. Aniçka, hem küçük kızçaaz bu gözäl ayledä. Zaman hayır olsun, benim adım Gümüşlü Anya Vladimirovna. Ay, ne gözäl. Kaç yaşındaysın, Aniçka, sän? Bän yaşındayım. Kaç? Сколько тебе лет? 5. Скажи, altı. Aha. Altı. Altı mı şindi? Altı. Altı. Şinsora okula mı gidecän? В школу пойдёшь или ещё в садик ходишь? В садик. В садик ходишь, да? Нравится тебе в садике? Мы познакомимся ещё поближе с тобой в течение программы. Я знаю, что ты очень большая молодец, очень помогаешь маме и своим старшим сестричкам. Мы об этом ещё поговорим и дальше продолжим уже нашу беседу. Ölä yaşamakta anaylan kızların baalantıları kaavileşer, çünkü ana kendi sevgisinnän, kendi becermeklerinnän, kendi talantınnan paylaşêr kendi uşaklarınnan. O talant geler bizä, bizim malilerimizdän, bizim analarımızdan. Siz dä büük havezlän, görerim, paylaşêrsınız kendi kızlarınızlan. Ama isteerim kızları sormaa, sizä deyni ana bu kim? O en paalı bu dünnedä. O nicä benim подружка, bän ona var nicä hepsini sölemää. Paylaşmaa. En paalı insan. Bu dünnedä. Da. Анечка, ne söleyecän? Мама для тебя кто? Какая она мама? Самая какая? Красивая. Самая красивая. Самая ещё? Громко говори. Лучшая. Да? Конечно, uşak birazcık sakınêr, ama ölä dä var, çünkü ana gerçektän verer bütün yaşamasını, adêr kendi uşaklarına. Gözäl terbiä ettiniz uşaklarınızı, gözäl lafları işittiniz. Şindi bölä gözäl masa dolusu bizdä, bän dayanamêêrım siiredicilerimizä annadayım hem göstereyim o kadar gözäl işleri, angılarını siz kendiniz yapêrsınız uşaklarlan bir erdä. Kimdän başlayacez? Anastasiya birazcık söledi. Anastasiya, bilerim, ani sän yapêrsın gözäl küpecikleri, gözäl boyuncaakları. Gerçektän bu aksesuarlar yakışêrlar hepsi kızlara, kızçaazlara, karılara. Sän ne söleyecän, neredän geldi bu ideya bölä gözäl işleri yapmaa, hem dä onnarı da adamaa kendi drujkalarına, kızkardaşlarına, anana? Я увидела идею с бисером в интернете. Я попросила у родителей, чтобы они мне купили бисер. Но я в тот момент ещё не разбиралась в бисере. Покупала кривой бисер. Из-за этого изделия получались не очень... Кривой? Кривой это как? Ну, такой, ну, не одного размера. И из-за этого изделия получались не совсем аккуратные. Когда я больше ознакомилась с бисером, я поняла, что есть с разных стран бисер, разной формы. И... Ну, опыт приходит со временем, да? Да. И тогда я начала уже делать более аккуратные изделия, и у меня их настолько много накопилось, что к одному образу у меня было по несколько аксессуаров. И я дарила своим подружкам, сёстрам, тоже всегда без украшений не оставалась. Вот, делала вот такие ожерелья. Очень красивые. Спасибо. И серьги. И сережечки, да? Браслеты. И браслеты разные, всякую всячину. Кто помогает тебе? Я так знаю, что Анечка помогает номер один. Анечка, в чём ты помогаешь своей сестричке? Что ты ей советуешь, может быть, что-то, да? Делала сумки. Что? Делала сумки. Сумки делала. А, сумки делаешь, да? Браслетики. Браслетики. Серёжки. Серёжки. Помогаешь подбирать бисер, помогаешь по цветам его разбирать? Да. Помогаешь? Идеи. Молодец. И идеи подаёшь, да? Biliner, ani küpelär biz, Aziyadan taa bizä geldi bu moda, 7000 yıl geeri. O taa ozaman taşarmışlar karılar küpeleri, çünkü var türlü zaman, nezaman gitmää bir yana, nezaman gezinmää, nezaman dinnenmää günnerindä, nezaman bir gözäl yortuya giinmää türlü küpeleri. Ne kadar da insan olsun zengin ya da fukarä, giinärdilär, göstermää deyni hem dä açıklamaa bizim üzlerimizi, ne kadar bu yakışıklı bu gözäl küpelär hem dä bu gözäl aksesuarlar. Bizdä var video, ne türlü sän taa yapêrsın, Anastasiya, küpeleri, серёжки у нас есть. Мы можем посмотреть, какие изделия ещё выполняет моя гостья Анастасия. Bizim Aniçka da burada, te o da eni küpelärlän. Анечка, sän dä onnarı kullanêrsın mı? Носишь серёжки, которые тебе готовит твоя сестричка, или вместе, да? Тебе нравится? Мне тоже очень нравится. Мне бы тоже нравилось. Я бы говорила: «Это сделала мне моя старшая сестра», да? Üünersin, söleersin kızlara, ani bu senin kızkardaşın yapêr sana. Ölä? Хвастаешься, да, kızım? Конечно. Это же гордость. Поплавь, братик. Gözäl. Geçeriz büük kızkardaşa, Aleksandra. Aleksandra, isteerim, paylaşasın, sän gözäl bir iş ayırdın kendinä, gözäl bir zanaat var, nicä söleyim. küçük sumkacıklar yapêrsın. Bileriz, ani bu sumkacıklar bizä dä onnar çok, çok yıllardan geeri bizä gelirlär. Çünkü karılar herzaman kullanêrlar sumkacıkları, ilerdän kullanardılar bölä küçücük torbacıkları. Çünkü oraya lääzım koymaa duhicik, oraya lääzım koymaa ufak-ufak işleri, predmetleri, angıları bizä lääzım gün sırasında. Sora eveldän ölä vardı, yapardılar fistannarı büük cöplärlän. Cöplär içindä tutardılar bu gözäl, meraklı işleri, angıları lääzımdı gün sırasında. Sora şindi diiştilär bölä gözäl sumoçkalara ridikül. Ölä? Sän dä aldın bu ideyayı esaba da çekettin onnarı yapmaa. Bän isteerim, söleyäsin, nasıl geldi bu ideya hem nasıl başladın sän bunnarı yapmaa? Ещё 2 года назад я увидела на просторах интернета маленькую жемчужную сумочку. И так как это было лето, мне очень сильно захотелось... Можешь показать нам её поближе? Да. Мне очень захотелось воплотить идею в реальность. Но это не моя первая сумочка, это теперь, но тогда я сплела свою первую сумочку. Она, конечно, была не такой красивой, как мои сейчас сумочки. Потому что уже бисер ровный, не кривой, как говорила Настя. Да. Бусины были ровные, но всё же я не знала правильную технику плетения, я не понимала, как правильно сделать форму сумочки. Но, тем не менее, эта сумочка нравилась всем моим подружкам. Было приятно слышать комплименты даже от учителей моих, потому что она действительно была очень необычной, и это казалось очень красивым. Можно я тоже посмотрю её поближе? Вот такая замечательная сумочка, куда можно положить и телефон, и духи, и те предметы, которые нужны будут каждую минуту женщине, девушке, девочке. И можно с такой прекрасной сумочкой пойти и в ресторан, и в кафе, и на, да, на мероприятие. Да. Да. У нас тоже есть видео, мы можем посмотреть твои работы в видеосюжете и комментировать. Да, сумочки. Работы выполнены из разного материала. Они и из хрусталя, и из акрила, и даже из пушистых бусин. Пушистые бусины? Да. Да, было. Это что? Можешь раскрыть скобочки для нас? Это акрил, он покрыт пушистой оболочкой, как похоже на замш. А это хрустальные бусины. Они очень красиво блестят и создают очень изысканный эффект на любом образе. Вот такие хрустальные сумочки. Очень красивые, очень изящная работа. На солнце блестят. Да, они очень сильно сверкают и дополняют любой образ при выходе в ресторан либо в какое-то заведение. Это будет очень красивым дополнением. Мечта каждой девушки. Да, я бы хотела, может быть, чтобы ты посоветовала, вот какая сумочка, как, ну, какой одежде, какому, да, да, какому событию. Ну, я люблю выбирать свои сумочки по цветам, а также по месту, куда я пойду с этой сумочкой. Допустим, с хрусталём не совсем будет удобно ходить просто на прогулку в парке и так далее. Для этого нужно использовать акрил. Но я подбираю свои сумочки по наряду, по цветам. Если у меня чёрный образ, я ношу чёрную сумочку, либо комбинирую. Также по цвету глаз. Если у человека зелёные глаза, это будет очень красиво смотреться с зелёной хрустальной сумочкой. Как-то так выбираю. Кто первые твои, скажем так, ценители? Моего труда? Да. Это изначально, конечно, была мама и мои сёстры, потому что мне было важно их мнение, и остаётся, конечно же. Я всегда спрашиваю у мамы, как лучше, какую ручку сделать размером, бока как сделать. И она мне действительно очень помогает. И такие вопросы я задаю очень часто. Потом уже это начало нравиться всем девочкам. И тоже я спрашивала советы своих подружек. Ну, восхитительная работа. Невозможно не удивиться, увидев такую сумочку. Я думаю, что каждая захочет себе приобрести. Я думаю, что твои подружки самые счастливые, потому что знаю, что ты одариваешь своих родных и близких, и своих подруг. Здорово. Я думаю, что в скором будущем будут ещё разработаны ещё дизайны, ещё будут они выглядеть, может быть, ещё и в других формах. Я уверена, что твой бренд, он будет, ну, где-то очень, очень близко, а может быть, даже наравне с такими брендами, как Christian Dior, как Chanel и так далее. Буду идти к этому. Спасибо. Есть к чему стремиться. Здорово. İsteerim ilerledeyim bizim tanışmamızı, geçeriz Annaya. Anna büük sevgiylän şindi taa bir kerä sesledi, ani uşaklar gözäl-gözäl annadêrlar kendi yaratmaları için. Gerçektän bu gözäl işlär duyêrlar sade büük sevgidän, angısını siz verersiniz uşaklarınıza, angısını siz sizin aylenizdä yaradêrsınız hem dä paylaşêrsınız sizin bu gözäl gülcezlärlän. Ölä var nasıl söleyim. Geçecez tatlılıklara. Bilerim, ani siz çok ellerinizdän sizin çok işlär geçer. Var nasıl açıklayasınız, te burada bu masamızda gözäl-gözäl işlär var. İsteerim gösteräsiniz hem annadasınız, nasıl onnar olêrlar. Hiç bilmeerim, nedän sizdän çeketmää. Çünkü çok işlär var, annadasınız, annadacınız studiyamızda büün. Pek beenerim taa küçüktän yapmaa türlü tatlılıklar. Evä, musaafirlerä, hepsinä. Bu bana kalma anamdan. Benim anam 44 yıl uje stajı var, nicä işleer uşak başçasında povar. Biz evdä taa şkola, okula gidärkän, tutêrım aklımda, ani выходнойlarda, pazarlar günü biz izmet ederiz evindä olan da, sora da pişireriz naşey tatlı. Bän herkez mamunun yanında, kızkardaşlarım da, bendän kaarä var taa iki kızkardaş. Biz kızkardaşlarımızlan kaçınêrız postoyanno mamunun yanında. Ondan bana kaldı bu sevgi tatlılıklara. Büünkü gündä bän uşaklarıma deyni yapêrım, var nicä demää, her gün iştän sora naşey tatlı. Her gün yapa-yapa elin sınaşêr, alışêr elin. İlktän bendä dä olmadı, koneçno, diil ölä, nesoy bän isteerim. Bir popıtka, ikinci. Biz şindi söleeriz, bizim masamızda burada gözäl-gözäl işlär var, ama bilmeerim, kim düşünecek mi, ne bu var nicä olsun. Bu biz isteeriz taa yakından onnarı görmää. Bu büünkü gündä bu zefir. Обычный zefir, naşı biz alardık lafkadan. Bän onu biraz diiştirdim çiçää görä. Neçin deyni, var nicä söleyim, ani bän pek çiçekçiyim. Bendä naşı dışarı çiçää, naşı içeri çiçää, naşı dekor, naşı bän razı gelim, bendä hepsicii çiçek lääzım olsun. Zefirlär dä ileri bän yapardım обычный zefir, nicä lafkalarda satılêr. Sora bän gördüm internettä, kızlar yapêrlar bu tülpan, var nicä demää, tülpan, zefirnıy tülpanı. Te gösterin onnarı, gözäl görünsünnär. Zefirnıy tülpanı. Çekettim bakmaa, nesoy onnarı yapmaa, deneerim, olmêêr, deneerim, olmêêr, bozulêr. Razı geldim, ani lääzım. Ama siz ölä sertsiniz, bän annêêrım, ani olmêêr, olacek. Olsun, bän ölä insan, esli bän istedim onu bilmää, bän onu gidecäm bitkiyädän, no bän onu üürenecäm yapmaa. Sıra geldi almaa bir mini-kurs, 3 aftalık. Gördüm, zakaz verdim, bunun var kendi speţialnıy nasadkası, ani onu prosto ölä yapılmêêr. Sankt-Peterburgtan taa nasadkalar zakaz verdim, geldi. Ondan sora bän üürendim yapmaa. Büünkü gündä bän kimäsä musaafirä gitmää, kimäsä duuma günü, te kızım dün gitti podrujkasına duuma gününä, yaptım buket. Var nicä korobkada yapmaa, var nicä gözäl buket yapmaa. Sora var nicä gösterecäm bir parça video, neredä buket var, yapêrım. Beenerim, beenerim, o benim da Дополнительный bir hobi. Taa bir iş, angısını siz seversiniz, hem dä büük havezlän yapêrsınız. Da, havezlän, da. Var videolar, zefir nasıl olêr, biz bakalım, da siiredicilär dä görsünnär, ne türlü bu proţes ilerleer. Ne gözäl buket, çiçeklerin erinä bir tatlı, gözäl hem hediye gibi olsun, baaşış gibi olsun, hem dä tatlı. Hem tatlı, hem gözäl. Hem gözäl. Ani insan şirin olacek hem imää, hem sevindirmää, hem sevindirmää kendi aylesini. Dooru. Hem dä bileriz, ani hepsi tatlılıklardan zefir hem ii, ani bizim saalıımıza, var çok. Da, onun ingredientlär da hepsi gider, naşı biz kullanêrız büünkü gündä. Oraya girer meyva suyu gider. Da, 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 meyva suyu. Te istedim sölemää, meyva suyu, meyvanın püresi gider. Bän yazın morozilkaya koyêrım hepsi malina, klubnika, hepsi yagadaları. Ne gözäl, gözäl bir sarı buketik olmuş. A если bän isteerim koymaa nesoy da цвет, оттенок, чуть-чуть koyêrım, конечно, краситель. Ama ölä, если te bu zefirlär, naturprodukt, da, bunnar sayılı klubnika püresindän, агар-агар, o ingredient ona girer, ani onu tutsun stabilnıy. İmırtanın beyazı hem şeker. Samıı ingredientlär, naşı biz büünkü gündä kullanêrız. Bir şey yok onda ölä, ani yok nicä isin ya uşak, ya büüyü. Zefirlerdä biz bileriz, ani yaa bir şey yok. Нет, yok. Sade var, sade var bölä işlär, angılar vererlär energiya, var nasıl imää bir-iki zefir da toplayacez energiya bütün günä, hem dä bilerim, ani hem tırnaklar ii büüyerlär, hem dä saçlar da. Bu onu bän dä işittim, bilerim. Faydası da var. Da. Faydası var zefirin. Gözäl, kızlar yardımcı olêrlar mı sizä bu işlerdä? Ançka yardım eder mi mamusuna? Katılêr mı yardıma? Şükür. Ya da sade daatma? Uşaklarıma da deyim saa olsunnar, kocama da saa olsun, ani onnar поддерживать ederlär benim bu sevda, var nicä demää, ani o benim bir büük sevdam. Ani kimsey bir, nicä sölemää, çok görmeerlär. Köstek koymêêrlar, dolaştırmêêrlar, yardımcı olêrlar. Bän geldim iştän, evin dolayında izmet ettim evdeki işlerimi. Ondan sora bana bu nicä bir бальзам на душу. Bän girdim kufnama, yaptım, bän şenim. Hem kendimä şen, hem uşaklara şen. Hem dä uşakları da sevindirersiniz, hem bütün aylenizi. Aylemä, если kimsä musaafir geleceklär bizä, bendä srazu var masamda tatlı. Если biz kimä sälän gidelim musaafirlää, bän уже hepsicii biler benim dolay musaafirlär, ani bän boş ellän gitmeerim, bän hızlıdan naşey da yapıverecäm. Uşaklarıma da saa olsunnar, yardım ederlär. Neredä bulaşıım kalmış, yıkasınnar, mamusu kaçêr, neredä hazırlayın, mamusu gelecek hızlı, naşey çekettirecek yapmaa. O için dä biz onnarı büüderiz, ani yardım etsinnär. Yardım ederlär, gözäl terbiye edersiniz, gözäl dä çıkışlar olêr. Şindi isteerim, görerim, burada taa gözäl-gözäl işlär var. Sizin nezaman var vakıdınız, görerim, ani örersiniz dä, şişleriniz dä var, gözäl işlär dä var. İsteerim açasınız da görelim, ne bizdä taa var masamızda, yanımızda. Bu benim bir zanaatım, bu var nicä demää ikinci, даже var nicä demää, bu benim ilk zanaatım. Taa ilerdän, taa küçüktän mamu genä dä saa ol deyecäm mamaya. Ani bän tutmêêrım aklımda, kaç yaşındaydım bän, no pek bilerim, ani pek küçüktän aldım şişleri elimä da ilk naşı bän ördüm mamunun ardına, o noski. Aylemizdä o çorapçık örärdik. Sora yavaş-yavaş bän çekettim büünkü günädän, уже örerim kızlarıma palto, kolsuzka deerlär. Şapka. Uşaklara? Uşaklara deyni şapka, şarfik, var pek çok örmelär. Hepsini, koneçno, yok nicä göstermää, getirmää, no ekranda görecez. Genä var, görelim portretleri, görelim, çocuklar bizä göstersinnär, biz dä onnarı açıklayacez. Uşaklara da yapêrsınız bölä gözäl şapkacıklar. Onnarı da siz hep eldän örersiniz? Da, eldän örerim. Diil maşinka, elinizdä, da? Нет, конечно, eldän, hepsicii eldän, hepsi şişlän örülü. Gözäl, bakalım videolarımızı. Te bu paltoyu bän kendimä ördüm. Te bu uşaklarıma, kızlarıma bir türlü, hem küçüünä, hem büüünä. Herkezi bir türlü. Gözäl, gözäl şapkacıklar. Çok başlanıldı. Nända te koca oturarkana dekrettä evdä, aylak durmadın. Da, da, düşünärdim, ani benim taa vakıdım var. Küçüü uyanana kadar örüverärdim hızlıdan. Sizä uyku tutmardı mı sizä? Herzaman bir şeylär yapardınız. Bän çok beenmeerim uyumaa, bän beenerim harcamaa vakıdımı neysä dä faydalı işlerä. Faydalı, da, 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 faydalı işlerä. Onuştan büünkü gündä hep ölä dä düşünerim. Mam hep söleer, ani yavaşı, tipa, koru kendini, geçecek sendä bunnar. No, geçmeer, ama taa zeedelener. Zeedeleer, hep naşta. Büünkü gündä var internet, biz hepsinä görä, ilerdän yoktu o internet, naş görärdik, onu yapardık. A büünkü gündä görersin, perdelenir gözlän, bunu da isteerim, bunu da isteerim. Başkası yapêr, bän dä yapabilecäm mi? İsteerim bunu yapmaa, isteerim bunu üürenmää. Açan da pek желание var, получается. Olêr, gözäl olêr. Te isteerim te bunu da sormaa. Te uşaklarınız, kızlarınız başladılar. Anastasiya başladı küpecik yapmaa. Aleksandra sumkacık. Nasıl siz ana olarak, nasıl onnarı dayêrsınız, nasıl tutturêrsınız, nasıl yardımcı olêrsınız ayırmaa bunu mu, bunu mu, bu modeli mi ya da bu rengi mi? Bän, если честно, onnarı заставить etmeerim, al sän ya bunu, al sän ya bunu. Te siz görersiniz, ani hepsinin ondan başka-başka zanaatı. Bän bölä, допустим, kızlarım deer, mam, bän bunu yapamayacam, nesoy sän yapêrsın, nesoy sän onu dayanabilersin, yapêrsın. Bunu bän beenerim. Siz beenmäzsiniz, bän sizi заставить etmeerim. Yapın, naşı becerer sizin eliniz. Büüyü ayırdı bu zanaatı. Bän onu поддерживать ederim. Bän kendim bilmeerim bu sumkaları yapmaa. Bakılsa, bän alsam, bekim yapıverecäm, no taa diilim, как бы, alayım da yapayım onu. Benim var kendi başka направлением. Anastasiya genä dä şaşêrım, nesoy yapêr o küçücük, küçücük o boncucaklarlan figurka. Bän genä dä bilmeerim, nesoy onu uşak yapêr, no kendi, Nastya, göster, пожалуйста. Boncuklardan hem küpelerdän kare. Pek küçücük, pek ufacık. Tut, şindi bizim operator gösterecek, ani bölä-bölä var nicä yapmaa da, ölä брелок, ani Ani bän kendim dä bilmeerim da. Anahtarcıklara ya da telefona da gözäl-gözäl bu işçilär, te onnar görünerlär çok ufacık, ama çok meraklı hem gözäl. Uşak yapêr, gösterer, mamaya bak, конечно, sevinerim, pek gözäl olêr, молодец, ani bulêr vakıdını nän harcamaa da, diil nesoy da ненужное направление. Ama olêr ölä kimär kerä momentlär, açan bir şey isteersin yapmaa da olmêêr. O zaman nasıl, Nastenka? Bekim te başladın bir şey yapmaa da olmêêr. Nasıl, kırılêr üreän, aalêêrsın mı, ya da kim te burada bu momentlerdä kim dayêr? Иногда я оставляю эту работу, она там, вот как, например, с этим браслетом, он у меня стоял где-то полгода в шкафу, и недавно я его взяла и починила, доплела и сделала теперь очень красивое украшение. Ama neçin, olamadı mı ya da bir zordu mu onu örmää, nedän onu attın bir tarafına? Очень долго делала, не было ещё настолько рука набита делать это, и не получалось ещё. И когда я сейчас набралась больше опыта, доделала это украшение. Aleksandra, sän nasıl, var türlü duygular, açan yapêrsın bir şey, çok mayıl olêrsın, ne gözäl, ne, ama sade master, sade usta biler kendi küçücük gançlarını ya da bir şeylerini, ani te bekim burada olmadı. Nasıl sän bölä duygularınnan ölä savaşêrsın, ani bu... У меня такое с каждой сумкой, потому что, ну, вы правильно сказали, что мастера всегда, он видит все свои ошибки, даже если другим это незаметно, потому что моя мама никогда не замечает этого. Даже на примере этой сумочки, и я несколько дней подряд переделывала крышку из-за того, что мне... Хотя она была идеальна. Ну, мне казалось, что она просто чуть-чуть неровная. Можно я поддержу её? Она просто потрясающе выглядит. И я не знаю, здесь, может, есть неровности, всё настолько аккуратно, безупречно просто. Это всё на леске, да? Да. Это всё на леске, это как-то плетётся, есть специальная технология, да? Да, есть несколько видов, и той методикой, которой я плету, она как раз-таки не даёт сумке распуститься, потому что даже когда я режу свои сумки, если они мне не нравятся... Режешь это как? Ну, я беру ножницы и разрезаю сумку, да. Ой, боже, это какая досада. Да. Особенно если это хрусталь, я несколько раз резала свои сумки, и они не расплетаются. Ты должен приложить силу, чтобы каждую бусинку вытащить. То есть плетение очень-очень крепкое, а иногда я плету такие сумочки двойной леской, чтобы... Ещё и работаю с двумя плоскогубцами. У папы забрала плоскогубцы. И глядя на такую изящную работу, не скажешь, что это делается плоскогубцами. Но такими золотыми ручками просто потрясающе. Это можно удивить любого. Да, да. Ну, в общем, терпения хватает, и да, конечно, всё получается. Без этого не получится ни одно изделие. Bendä dä vardır oldu, ani bendä dä olmêêr aalamak, kapuyu urmaa, kimsey bana demesin, bişey demesin. No, yavaş-yavaş koyduynan neetinä, koyduynan neetinä, koyduynan kuvedini, koyduynan sevgini, hepsicii olêr yavaş-yavaş. Mariana, kızlarlan, kendi kızlarınnan, kendi uşaklarınnan uuraşarkan, çok gözäl duygularınız var, vakıdınızı bulêrsınız, erleştirersiniz. Ama bän bilerim, ani uşakları da terbiedersiniz, küüdä uşakları. Bilerim, yakın 20 uşak sizdä var, gezerlär çevreyä. Eldän yapêrsınız orada hep işleri, siz terbiedersiniz uşakları. Nasıl geçirersiniz orada vakıdı, ne taa, hem ne kadar havezlän taa uşakları üüredersiniz, hem neyä? Bu, naverno, bendä vergi, naşı bän yapêrım. Bän üüredeyim uşakları da, kendi uşaklarımı da. Gideriz kultura evinä. Geler benim krujoğuma 19 kızçaaz, var nicä demää, uje 20 dä oldu. Ne bän becererim, onnarı da üürederim yapmaa. Yaptık uşaklarlan, üürettim onnarı yapmaa bu gözellii. Bu sayılı kendi kukla, baktığına görä o kukla. No, yanêr o svetilnik, te onun altında var lampoçka, onun var provodu, hepsi включаться olêr, o noçnik, gecä o yanêr. Bu yanêr, ama bu maasuz ölä, bu bizdä material, izolon, adı onun izolon. O korkmêêr svettän, o korkmêêr sudan, o korkmêêr gündän, o erimeer. No ona görä dä lampoçka alınêr, svetodiodnaya lampoçka, ani bu bizdä erimesin. Üürettim uşakları yapmaa, evdä kızçaazlar gitmişlär dä, evdä dä yapmışlar hep bölä, benim ardıma hep bölä bir kukla, ne bän çok sevindim, ani ne bän onnara gösterdim, onnar srazu gittilär evdä dä hep yaptılar kızkardaşçıklarına bölä kukla. Te bölä çiçeklär. Anечка, sän beenersin, sendä var mı senin odanda? У тебя есть такая кукла, такой светильничек есть? Тебе нравится? Нету? Как нету? Убрали. А она уже выросла, да? Да, уже не боишься, и тебе не надо никаких ночников, да? Но очень красивая кукла, и на самом деле в любом интерьере она будет вписываться, и дети, которые боятся темноты, а это в основном все детки маленькие боятся темноты, здесь будет и подружка кукла, и вот такой ночничок. Bän evdä dä çok yaptım bu kuklalardan. Kimä gidärdik, kimin var küçük uşaa duuma günü, hepsinä baaşlardım bölä birär kukla, hepsi çok sevinärdilär. Gözäl. Erleştireriz. Uşaklarlan taa yapêrız hep izolondan, te bölä çiçeklär üüredim onnarı yapmaa. Bunnar yaraşêrlar dekor donatmaa içerini, bir мероприятие, bir duuma günü yapêrız. Taa küçük tä var, nicä hep taa küçük tä çiçecik yapmaa. Bölä gözäl. Hem irincecik, hem onu da var nasıl koymaa ya bir, yıkanêr da, ölä? Yıkanêr, silkinêr, kurêr, bişey ondan zarar, bişey olmêêr ondan. Donatmaa gözäl fotozonaları, açan var gözäl olaylar, gözäl yortular. Duuma günnär nasıl sölediniz? Biz uşaklarlan yaptık bizdä kultura evindä bir fotozona названием bizim, hem dä donattık onu bu çiçeklärlän, kendi ellärlän uşaklar уже becererlär yapmaa. Uşaklar becererlär taa yapmaa bu gözellii. Herbir kızçaaz beener saçlarına koymaa gözellik. Te bölä gözellik. Herbir uşak becerer уже yapmaa, hepsi yapêr kendi kızkardaşçıklarına, kendilerinä bölä gözellik. Gözäl, bu da gözäl bölä baaşışlar uşaklara. Var nicä baaşış erinä dä kullanmaa, kendinä kullanmaa. Gözäl. Ançika, sendä dä var mı? Kullanêrsın? Kullan, kullanêrsın. Var, onda evdä çok уже. Kapsu da yapêr ona, Nastya yapêr. Hep evdä. Şaştırêrsınız biri-birlerinizi. Hem dä göreyim bölä küçücük. Te bu küçüklärlän dä çok oynamaa, oynêêrsın onnarlan çok. Var nicä сейчас göstereyim bir örnek. Nesoy biz onnarı yapêrız. Da, bän onnarı keserim bölä dört köşelidän yapêrız лепесток. Sora электрический fennän onnarı lääzım eritmää. Bän onu hazır evdä erittim. Ani göstereyim, onnarı erittiynän o hızlı yapêr kendisinä forma. Biz lääzım onu hızlı bükleyelim, angı tarafa bizä lääzım. Te bölä çok yaptıktan sora biz ondan yapêrız çiçek, küçücük. Bendä var специальная зажигалка. No uşaklara bän bölä зажигалка üüretmedim. Bizdä bunu лично bän kullanêrım. Onnarda var herkezin kendi pistolet kley, клеевый pistolet. Onnarı kleyt ederlär. Bän bundan ani bana taa hızlı işlemää. Bän evdä yaptım pek çok. Parmaklarını, tırnaklarını yakmêêr mı? Haşlêêr. Bän gezdim kabarık parmaklan pek çok. Ama şindi üürendiniz, açan duudu Aniçka, da evdä dekrettä oturarkana, bän gördüm genä bunnar internettä, istedim üürenmää, bilmää naşey onnar. Bu material bizdä burada satılmardı Moldovada. Onnar Rossiyada, Moskvadan. Kardaşıma попросила, yolladı. Ondan sora te bän çok. Var kardaşlar, hem hısımnar başka da devletlerdä dä yardımcı olêrlar bizä dä bekim bişeylär gözäl yollandırmaa da, gözäl bu işleri yapmaa. Bu oldu buton, gülcezin ortacıı. Soracım onu. Şindi göreriz gibi bölä, varınız demää saklı işleri, nasıl olêr hızlı. Nu, bän sizä açıklayacam. İstärseniz sabaa oturunuz da yapınız. Bän onnardan pek çok yaptım. Biz gidecez Avdarma küüyünä dä master-klass sizdän alacez, üürenecez, gidecez sizin çevrenizä. Yapêrız onu herbir taraftan. Da git-gidä isteersin taa büük çiçek olsun, taa ötää dooru da hep yapıştırıvereriz. O hızlı yapışêr. Ölä kokusu da duyulmêêr, ani kötü koku ya da bişeylär ölä duyulmêêr, ani. Нет. Ama ne gözäl iş, elinizdä hemen gülcez açtı. Pek çok vakıt alêr. No otura yarım gecelärlän yapardım te bölä çok-çok gülcez. Ondan soracım topladım bir svetilnik. Var rabotalar, var nicä soracım görmää onnarı. Bizim var resimlerimiz, var portretlerimiz, nasıl siz çevredä Avdarmada çalışêrsınız uşaklarlan. Bakalım taa portretlerimiz. Sizin kızlarınız? Da, bu bizim kızlar, bu bizim творческий kulturanın evindä. Bu bizim tatar çöşmesi. Biz uşaklarlan onu реализовать ettik, bir kartinaya görä yaptık onu. Festivalda участвовать ettik. Bunnarı yapêr herkez kendi rabotasını. Gipstan заливать edärdik geçennerdä figurka, sora krasit ederlär. Herkez kendi ne becerer, onu da yapêr. Gözäl, uşakları da toplamışsınız. Hem dä görerim, ani küçücük uşak kızçaazlar, ani ikinci klastan, ikinci klastan beşinci, altıncı klasadan te o uşaklar gelerlär. Gözäl, küçük yaştan üüredärkän onnarı, onnar alêrlar, soracam, kendi havezini dä, soracam da, havezlän gelerlär, havezlän. Soracam da, taa da meraklı işlär yapêrlar kendileri hem evdä, hem dä sevindirerlär, sevindirerlär hepsimizi, bizi dä. Çok, çok, çok sevindim, ani sizinnän tanıştım büün. Sizä dä çok saa olun. Çok meraklandırdım, sanêrım ki, bizim siiredicilerimizi dä, çünkü bölä gözäl bir aylä var, bölä bir gözäl ana var, angısının gerçektän elleriniz altın gibi, gibi dä diil, gerçektän altın. Kızlarınıza da bütün kendi canınızı adamışsınız, hem dä her taraftan yardımcı olêrsınız. Onnarın da gözäl neetleri var. İnanêrım, ani neetlär taa da ileriyä dooru da taa da açıklanaceklar, taa da gözäl olaceklar. Taa da neysä düşünceniz, sanêrım ki, sizdä bölä bir komanda varkana, taa da çok ideyalar olaceklar. Bölä ana varkana, angısının içi dolu sıcaklıklan, hem dä bölä kuvetlän, siz bölä, nasıl deyim, görünersiniz bölä ufak hem incecik, ama belli, ani içinizdä çok büük kuvet var, hem ölä sertlik, ani sertlik iş gözäl olsun, iş tertiptä olsun, uşaklarınızı da bölä terbiä edersiniz. Gözäl, isteerim sorayım, hem isteerim sizdän işideyim, ne söleyeceniz kendi te kızlara, kim, bekim, bilmeer neylän zanaatlanmaa, bilmeer neylän, nasıl geçirmää zamannarını, neylän uuraşmaa, nasıl ölä yapmaa, da gün geçsin gözäl, dolu, hem dä bölä gözäl işlär, bekim, diil bölä, başka işlär. Kimi nasaatlar kızlara? Kim başlayacek? Александра, hadi sendän başlayalım. Я хочу сказать, что надо выбирать только то, что нравится тебе, и то, что ты действительно будешь вкладывать душу в своё дело. Когда ты себя заставляешь, ты не получишь желаемый результат. Просто хочу сказать, что нужно делать дальше, несмотря на то, что изначальные работы будут не совсем такие, как мы можем увидеть на просторах интернета. Потом они станут намного лучше. Благодарю. Я хочу сказать, что сейчас мои работы из бисера — это ещё не последние. Я буду ещё плести. Будут они намного лучше, качественнее. Некоторые работы у меня порвались, но я планирую их заново делать. Улучшать, наверное. Да, улучшать, и чтобы их можно было не отличить от оригинала. Да. Оригинал от профессионального, да? Я советую другим, кто захочет заняться бисероплетением, не делать это в темноте, ведь очень сильно портится зрение и осанка. Не забывать основные правила, да, чтобы не сутулиться, а держать осаночку. Это очень хороший совет. На своём опыте, наверное, проявилось. Да, наверное, сестрички и мама всегда говорят, надо ровнее сидеть, да, нужно осаночку держать. Анечка, что ты пожелаешь своим сестричкам, самой себе? Ты хочешь быть похожей на маму и на сестричек? Хочешь? Хочешь делать такие же вещи красивые самостоятельно? Хочешь? А что больше всего хочешь? О чём ты мечтаешь? Ты будешь кем? Пока не знаешь? Пока думаешь. Ну, я думаю, с такими талантливыми, замечательными сестричками и мамой у тебя всё получится. У тебя ещё, уверена, очень-очень много идей, и ты обязательно их реализуешь. Да? Хорошо. Sizdän ölä isteerim adamaklar, nasaatlar kızlara, karılara, bekim. Bizdä gerçektän herzaman biz deeriz, ani var çok iş, evdä, iştä, geldiylän bişeylär yapêrız, ne kadar taa çok lääzım durgunmaa da almaa esaba, ani benim uşaamı bän üüredecäm, benim uşaamı bän doorudacam, gösterecäm, üüredecäm. Bän dä isteerim sölemää, ani büünkü gündä açan işiderim bir laf, ani bana yok iş, bän bunu annamêêrım. İş herkezi var, sade lääzım желание olsun. Büünkü gündä bän dä, bana da sorêrlar, neredän sän vakıt alêrsın. Vakıt nicä sizdä, nicä bendä, hepsinin bir türlü, hepsimiz biz gideriz işä, hepsimizin var aylemiz. No bu büük желание, büük sevda, bulunêr vakıt da, bulunêr minut ta. Просто lääzım двигаться дальше. Двигаться дальше. Adımnar, da, durgunmaa. Если sän istedin naşsiydi, durgunmamaa, gidersin ileri dooru. Bu talanda da isteerim sölemää anama çok saa olsun. Ani vakıdında üüretmiş, vakıdında koymuş bizi yola. Ondan sora biz hepsini üürendik, hepsini becerdik. Aylemä dä çok saa ol isteerim sölemää, ani herkezi yanımda, herkezi поддерживать ederlär, severlär, naşı bän yapêrım. Çok gözäl. Bän dä sizä dileerim gözäl, başarılı işleri, nasıl yapêrsınız, onnar ölä dä olsunnar, sevindiräsiniz bizi ileriyä dooru. Çok-çok sizä gözäl ideyalar taa gelsinnär. Da yardımcı olasınız biri-birlerinizä, nasıl da şindiyä kadar. Спасибо большое. Çok saa olasınız. Saa olasınız, ani geldiniz. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani studiyamıza büün geldi gözäl bir aylä. Anna, Anastasiya, Aleksandra, Mariana Gümüşlü, Avdarma küüyündän. Gümüşlü soyadları rus dilinä çevirärkän o серебро, ama bän tabir ederim, bu altınnar gibi bu kızçaazlar, siz dä altıncıklar, bän sizä var nasıl söleyim. Ölä gözäl gülceezlär bizim studiyamıza büün açtılar. Tabir ederim sizä, saa olasınız, Avdarma küüyünüzä büük selämnär. Herzaman bekleer sizi gözäl bölä yaratmalarınnan. Спасибо вам большое. Saa olunuz, çok saa olunuz. Saa olunuz. Programamızı ilerlederiz.